Na chinyaroka nigo bagenderete koba goetera amakong'u a ao chingaki bagendererete anene amo ne chisemi chiabo ase chisukuru chiria chi'oborosi. Naki erire anene eserekari kobeka emeroberi a ao, naboigo ebiombe bitari bi'eserekari koenekia buna bianyare koba bigosiira omwana enyaroka goetera chinchera a ao gati yabo y'okoenekia buna banyare koba bakoba ebitambaa biria bi'obochenu anene chingaki chiria chi'omoerio bw'omotienyi. Naki erera rituko ria rero ekiombe kia Forever Forever Africa Power Dada Kenyare koba gegoikerana ase esukuru y'oboroso ya Nyangeni y'egotoka ime constituency ya Bonchari na gosanga amo nabana chinyaroka ase ensemo eyio. Nonya nabo nigo banyara koba bakoenana obokonyi bw'ebitambaa biria bi'obochenu naboigo chitissue erio koenekia buna abana abo banyare koba bakwegendereria ase obogima bwabo bwa kera rituko chingaki bagendererete amo ne chisemi. Omosaki oito bw'amang'ana amaya kama nanyara koba Gagoikerana ime constituency eyio ya Bonchari boigo na gotwarigania roboti rokobwatia. Abana abanyaroka nigo bagendererete gwetera amakong'u ao ao chingaki bagendererete ne chisemi chiabo. Nakio kiayeyeire ekiombe gia Forever Africa Power Dada kiabekire emeroberi ao ao ase chisukuru erio goikerania amagani ayio. Rituko ria rero nigo ekiombe ekio giaikerana ase esukuru y'oboroso ya Nyangena Ase kiarua obokonyi ao ao egati y'ebitambaa bi'obochenu. Ase rituko ria rero tore Nyange na GOK Primary School ase twachia gokora togosemia omoiseke omogusii komanya chichallenge abaiseke bagwetera ekiagera abaiseke abange isiko iga ense ya gusii yanyarekanire kororokana ng'a abaiseke abange bagotwara oborito mapema okonyora omwana abwate oborito kare class ebirasi ebi ebike ekero atwarire periods bande babo mbari ko understand. So ase rituko ria rero naki eki twacha. Ne etimu ya Forever Africa na our volunteers twacha kobasemia bagere komanya inki babwenerete gokora. Tumekuja kuongelesha uh, wanafunzi haswa wale ambao wako karibu kuhitimu, na tumeongea mambo mengi uh, zaidi ya usafi, menstrual hygiene, tumeongea mambo ya adolescence, tumeongea mambo ya teenage pregnancy na vile vile tumeongea mambo ya career na mental health. Tumeongelesha wasichana na pia vijana wetu. Nonya nabo ogokong'a kw'obogima ngati y'ebitambokero biaireire abaibori abange gotanyora chingaki nabana babo. Ebinto bakobeka, ekiagera okonyora abande abange bakong'ainwa, ebinto ebi ebisini ebisini omwana ogorerwa, ong'ainwa, ekiagera mambia ende omoibori gwasoka kwanyora omwana ogo omorito are, ekiagera abaibori abange, ntori koira our time, komanya omwana omoiseke nki atagete. Abaibori abange baberire busy gokora chigasi, mbari komanya omwana omoiseke ninki atagete, that's why tokoerwa twachaka gosemia omwana omoiseke ekiagera abaibori abange siku hizi, buna obogima bwakong'ire Kenya eye, bakorigia chigasi bagokora okonyora omoibori are egasi gakorera nyamarogoba. Orarire, tamaeti omwana omoiseke nki agwetera. Lengo letu ni kusaidia vikundi mbalimbali, very many communities na wale watoto ambao pengine huwa hawana uwezo. Tumeamua kadri ya uwezo wetu ndio tunaweza fanya. So, Aborokia na aborokigwa b'esukuru eyio nigo bagokeire obokonyi obwo. Nawashukuru sana kwa sababu mlikuwa wakarimu kwetu kwa siku ambazo zimepita, miaka ambayo imeenda kwenda nyuma, mmekuwa pamoja nasi, mnatukumbuka, mnajali mtoto msichana. Kwa hivyo hatuna budi kuwashukuru kwa yale yote ambayo mnaendelea kututendea. Wakati mwingine tunawaambia karibu sana katika shule yetu ya Nyangina. Tunawashukuru na tumefurahi kuona wageni wetu wa siku ya leo. Kwa hakika tumefurahi, tumefurahi nao, wametufunza mambo mengi na sisi tumewaelezea mambo ambayo tunapitia kama sisi wasichana hapa nje. So tunawashukuru tena, tunataka kila mwanamke aweze kutusaidia sisi kama wasichana. Bono nigo abateneneri b'ekiombe ekio baboririe obokonyi korwa ase eserekari y'ekaunti ya Kisii erio banyare goikera amaganio ayio y'abana chinyaroka. Alafu toko request egovernment yaito ya Kisii county abana kamuna aba iga ntobwenerete korora tokoba tokobakonya ande mono na ebinto ebi bia pads. Togoteba buna ewomen rep yaito ya Kisii county nonya toto yaani abe gagotokonya ande mono tong'e gokonya abana Gusii yaito engima. Forever Africa Power Dada, we need your assistance uh, regardless of whatever it is, si lazima ikuwe ni pesa. Uh, tunaomba usaidizi wowote ili tuweze kuimarisha uh, watoto wetu. Ripoteri DCTV korwa ase esukuru y'oboroso ya Nyangena ime y'ekaunti ya Kisii, Ncheriatana Apolinaris Akama.